Hello all, good morning. Happy Navarathri day 6. Today is going to be red color for Navarathri day 6, and the speciality of this day will be narrated by Yashu. Hello, hi, happy Navaratri, day 6. I hope you are having a wonderful morning. Let's start this morning with a wonderful chanting, vibrant chanting. So today is being a day 6. We will be praying Devi Katyayani. So I have chosen a shloka from Navadurga Stotram for Devi Katyayani, and we will be reciting Devi Saptashloki. So the chanting of a Devi Saptashloki. Over to Vijay. Okay, and this is the time for chanting. Yes. Namaste everyone. Today being a day 6, we will be chanting Devi Katyayani Shloka from Navadurga Stotram and Devi Saptashloki Stotram. So first we will start with the Devi Katyayani, then we'll go with the Devi Saptashloki. Please do check out the materials from the online and get the materials. It will be easier for you, or else you can also DM me to get the material for Devi Saptashloki. We'll start. ॐ चन्द्रहासोज्ज्वलकरा शार्दूलवरवाहना कात्यायनी शुभं दद्यात् देवी दानवघातिनी। ॐ देवी कात्यायन्यै नमः। You will start with the Devi Saptashloki. Om Shri Gurubhyo Namaha. Shiva Uvacha Devi Tvam Bhakta Sulabhe Sarvakarya Vidhayini Kalau Hi Karya Siddhyattam Upayam Bruhi Yatnatah. Devyuvacha Shrunu Deva Pravakshami Kalau Sarveshta Sadhanam Maya Tavaiva Snehenapyam Vastutihi Prakashyate. Asya Shri Durga Saptashloki Stotramantrasya Narayana Rishihi Anushtup Chandah Shri Mahakali Mahalakshmi Mahasaraswatyo Devataha Shri Durga Prityattam Saptashloki Durga Pathe Viniyogah. Jnaninamapi chetansi Devi Bhagavati hi sa Baladakrushya mohaya mahamaya prayachati. Durge smruta harasi bhitimashesha jantoho Swastayah smruta matimativa shubham dadasi. Daridya dukkha bhayaharini ka tvadanya Sarvopakara karanaya sadardara chitta Sarvamangala mangalye Shive sarvartha sadhike Sharanye Trayambake Gauri Narayani namostute. Sharanagata dirnata Paritrana parayane Sarvasyarti hare devi Narayani namostute. Sarvaswarupe sarveshe Sarvashakti samanvite Bhayebhyastrahino devi. Durge Devi Namostute. रोगानशेषानपहंसि तुष्टा रुष्ट्वा तु कामान् सकलानभीष्टान्। त्वमाश्रितानां न विपन्नराणां त्वामाश्रिता ह्याश्रयतां प्रयान्ति। सर्वबाधाप्रशमनं त्रैलोक्यस्याखिलेश्वरी। एवमेव त्वया कार्यम् अस्मद्वैरी विनाशनम्। इति श्रीदुर्गा सप्तश्लोकी। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः।